chiujiu sikhai-e. Program thon kamam. Hi, tu khailo. Hi. Registration haise close thiu lune. Nervous dai bang no. Once again, this is Makhan Restaurant. Can you say hi, guys? And Makhan chef. Hello, Ellen Kiers. Hello. Good morning. Nice to meet you once again. Yeah. Haisiniu Namdilong. This is Namdilong LMBA Church chef. All the chef and beautiful ladies. Siwilo. Siwilo, siwa. Siwilo. Hey, hey. This is Ariang ladies. Can you say hi, guys? Thank you for coming. Reception team, this is reception team. Liangmai Film Forum. Liangmai Film Forum and LNK. LNK. Yeah, I know, I know it. Sida, sida. Chief guest niu pachun kiujiu, pamai wajiu, khamzang lujiu wangkhaijiu bamme. Thank you e, chakhuang thiubo. Jaliu gu chief guest khatdi pakang maidung kangtu paopad khai-e. Thainai gu program schedule haise, chiujiu i, thank you. Sibo naliu simakma. Naliudi tathon si daolora paklolo. Chiusai, mazu bammai hina siniu ngamlura makanjiu, paliu phumtu thinmanne. Chiudi paliura hamirabo tathon situ makanbo-e. Smile, guys. Okay. Tudi kamang na boy, sui cha. Patling, thank you, Mami. To all the boys, thank you for coming and supporting. Thank you, thank you, thank you. Sangwilio. Sangwilio, can you please smile for a while? And what is this, guys? Barbecue. Wow, wow, wow. It's a delicious product. Yeah, and wow, it looks very fresh. Look at my one. This is Liangmai LMBA Central Church. All the youths are making delicious, delicious product. And this is my team. Hello, guys. Thank you for coming. Now I'm going to have momos made by LMBA Central Church. Momo Sub Central Church. I know, yeah. I see you. Thank you. It's delicious. Tastes like paradise. Nang i ting, i blood units geng kabam tingsa. Any hospital tabilo, nang i mara tiniu bam tingga, immediately units geng bam maksai professional donors chiubo bai bambo-e no. Sika nang kama tadpad sai, gate tadpad sai, blood units bamme chiusai nang units niu bamme ma, khat bamme ma, nia bamme ma sisi nang daorabo-e. Rangkang niu lujiu nang sisi pine. Rangkang ra, it comes and goes. Number 2 ga tuhoi, any kind of diseases tuhoi, HIV positive bilo, hepatitis bilo, syphilis bilo, haikumbo gu disease rama kakhung maidung siniu professional drug dealers, sorry. Paliang thiujiu wang kara maidung kang haijiuga kabam makakiga, chamai paman kakungmai, educated maidung kangniu wanglujiu suggest thiukhai sai, widiang karabo gu pawan se opportunity se, aleng wadi kamao piutu wangjiu pawan kamshatjiu wang pating lukhaira pawan pibo jeng maniu, committee maidung kang mathiu tudi, President, LNKR gu President khatdi tamtam. Welcome, model. Ulam mame, ulam mame. This is delicious. Made by Bukhan. Chef. Lukhai khelo. Pasai pasai di, chiujiu aliu gu program ga jaokhai raleng, chiujiu kukhai lanboga, chiujiu suikhai lanlo, chiubo aliu gu miss tudi dinkhai-e. Sport meet cum get together program hai wijiu tadkiu lubo kum tuhoira, mathen su raleng jeng gasu, iniu agi manaijiu mathen lu raleng, haise mathiu suangga pipad khaide. Thank you. Tuhoi final call. Kanai hitak la ahami. Kizam sa e la, hilam la e, kaphipa keri number 11 phok ling hitam ta e. Stopper number 9 na ball khinjiu bamme, number 9 na khinjiu bamga 5 na hanglo, hanglo, tingga tu number 11 khinjiu. Pailaga score tauge taubone, adubo keri tauri, keri tauri, utre. Papum masen chang masen bamme, chiujiu number 5 haisidi akhang poi ninge, chiudi papum tan chang tanbo-e pa haise. Masui pade pa, pass piba, chiujiu blank number khai kamak piniu. Oh, masui masui. Phok lina hi ha tanglajiu keba pasai lam phok linge, number 17 akhang wibo. Kina chiujiu number, keeper niu chiujiu masui maku jiu masui khang tingga chiujiu number 10 niu chiujiu ki kam khang number. Welcome, welcome. Not photo, this is video. Makhan sua. Sorry. Chef. Hello. Team haise bye bye bamkhai ye. Makhan Student Union, never mind. Teri ho, teri ho, teri. Jode. Makhan Restaurant. This is Makhan Restaurant. Yes. And yes. Yummy. And this, they are back again. Is he sister? Yes, I'm here. Machengwang, Tawon Thengkhaijibo, Machengwang Student Union, Machamli nang, Maidung Ngambo, haise, Tawon Machengwang Student Union nang. Welcome to penalties. Messi sister. Messi. Messi. Messi Thiumai. Liangmai Film Forum. Messi from Korea. Actor, actor, actor. Save, save, save. Go, go, go. Yes! Hey, mla jiu-e, mla jiu-e. Actor le, actor run. Go! Ai, ngarang tak tu tau ne. Kya alam sui khan in dong no ko ra. Ka, ai sina, ngola, ngola. Ai, na kami kuna. Save. Grass ball, grass ball, grass ball, grass ball. Doctor. Final call to all the women team members. Pool A gu field lam mathen bambo, masui bambo. Female team kadesi, Ariang Student Union versus Malekna Imphal, Team A ye. Ariang Student Union loi mathen khaijiu bambo. Pool B gu field lam mathenjiu bambo sidiu. Masi slow. Silent. Set. In, in. Go, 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 go. Keep set. Set, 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 set. Set, set, set. Set. We are in final. We are in prize. Cameraman. In, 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 in. Save, save, save! Save, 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 KG 5 tu sui de. Come on, man, Messi. JS. JS. Female penalty final. Khaine, thank you e, chiubo si. Din kadailan, kadailanjiu dinkhai ni-e palamra. Aliu haikumbo program rangkhaijiu bamdi, public mainiu cooperation pikhai maksai, wanadi aliu ten tathui lurabo ha-e. Chiudi kating kana nai makjiu, LNKR gu program me chiuboga, tingsa bam tadi, maksai naliu ngampu bam tadi, naliu gu wangtang kalakbo tajiukha pakhiangna si saokhai lujiu, aliutu cooperate thiumuijiu thiukhai bi, thainai gu program haise kasuboga. Thank you e, Sir Joseph Riamai. Tingwang niu thoidam dibo pikhaibo thiu-e, chiubo si Sir Marilungbo patudi paopad khailane. Aliuniu phungwang khai bibo Miss Hannah Abonmai, Miss Hannah Njiulungbo Newmai, Mister Njiulungbo Newmai. Hello. Next kaniu aliugu program benediction. Sir tudi thank you e chiubo si. Thank you e chiubo si. Paopad khailane. Chiusan na mai. Sir Noble Ngampu Wijunamai. Chalungsajiu wangpad khaisai. Papamai wang makdi pakinamai pukhailan nibo female champion donor haise. Donors mai palungdi dijiu pikhai bibo jeng. Paniagu sai, wangkhaijiu bammai, khatdi organizing committee mai mathiu tudi, atudi chakhuang thiukhaibojiu, Liangmai na ye chiujiu, ai wa kamtang lu mak bamdi, kamsi mak bamdi, atu chakhuang thiukhaibojiu. Tara kungkung wa kude. Naliugu executive makhai ma, wangkhai lu thiujiu, chun kui thiujiu, i envelope point di pikhaine. Mai hina saben tanjiu kathiu khailo. Chiuluniu, i kadien di kadien makge chiudi, aliugu team chiuma, Chief Guest gu team chiuma, mathen bamga film chiuma, Liangmai Film Forum. Liangmai Film Forum. Chiubose i alung thiubi bambo. Liang takoira media kemse expose thiujiu paliu di wadi phang makge. Aliu Lianglung ra expose thiu mak sai suijiu, expose pi thiukhai ni saijiu. Naliu di Liangmai Film Forum gu do, kamsibi di kamsama encourage thiukhai khe. Chiuluniu, paliu gu YouTube mawi ma leng di subscribe thiukhai bilojiu. Liangmai Film Forum leng i adao dao dao tai makge jiuniu haiga khang gajiu paliu mathen bamme jiu suijiu. Aliu dadi mai kumjiu. Achiu, kukhi kukhi khang ra suijiu i Liangmai Film Forum encourage thiu thiujiu wa kakeng makge. Paliu di envelope khuang jiu koi wang mak mide, envelope ha mine chiujiu. Lungsa sang lungsa mi thai Liangmai Film Forum. Chiu khangkha wang khailo. Wagu lam je, chiu, ngao du ngao sa di na, chiu. Thank you, thank you. Thank you. Media fraternity, the Zeliangrong, the Liangmai Film Forum, my dear brother and sister here, students, friends. First of all, I would like to give my heartfelt gratitude to the Almighty who has given us a beautiful day and where we can observe this closing ceremony in a peaceful way without rain. Keng ra haitu maning khai de. Chiu keng di keng bamme, keng chang keng bamme, achun wi de. Aliu chiu, aliu gu leader niu kamkhai kamibo, organizing committee niu kamkhaibo se support thiu mui bam sala. Haise Zeliangrong mai makjiu ma, palad lem lasi makjiu ma chiu dinra npingbo chia. Chiuniu lengla ganiu chala poina dinkhai ne. Guys, this evening, a very good evening to all of you once again. I chala kengna dinna bamme chiudi pawan se habo sai suijiu, I'll just give some point and then let me, I wang mide. I have been a social worker for this time. I have sacrificed myself for the welfare of the society. My dear brothers and sisters, there are times when we are bold enough, strong enough, and that is the best time we can sacrifice for the society. Npuimai gudi bamme, mai khangkhat khangkhat tu support thiulu ne aliu. Kamwijiu aliu society se, kali parale society se de kam thaga kam sira ngao wi rabo, wi diang rabo, maisuang wi diang rabo chiu se aliu kam bam khe chiujiu i dinkhai lujiu haiga loi khai ne. Chiu tuhoi, organizing committee maksai paliu leng i envelope se achun wibo chiujiu, oi khai khai dia ne. Keng ra pikhai ni-e chiudi i. Taiting se program takeng kichik chiu ganiu. Pai ha ni ni chun ni ga chun ni khai lo. Students maidungtu support thiubo thiujiu i pikhaibo-e, wakhat Liangmai Film Forum maidung mai khangkhat wang khaida. Naliu gu, naliutu thainai kasia, ai support thiu bamme chiubo lunse i liankhaibo thiujiu ai envelope poina pikhai-e. Mai machiu, let us all enjoy our life. Let us be happy in whatever we do. Let us be a cheerful giver and let us be always positive in life. Good night, everyone. Thank you. Thank you. Thank you. Female second ga wangbo, Divers FC, haisi wang lukhai saini, haigu prize dinheng khai raleng, guest of honor, guest of honor nang kham khailo. Divers FC. Mai hina chaben chakiu khai khe. Divers FC, kamwi de. Wang, tao khaileng lo. Chiusai female first prize. Pass lo, pass lo. Guest of honor na chari di chakhang khaileng lo. Ai, dinheng khai. Female champion, Actress FC. Actress FC niu female champion de mine. Okay. Okay. Okay, chiusai tuhoi male first prize ni dao milo. Tucha, okay, Tucha, youth club mai wangkhai sai wine, aliugu male prize sung pakhai ho. Tucha Katina Phom, aliugu male donor sung pakhai bo, achi winning, nang bam sai khangjiu prize hand over thiukhai khira ni tuku khai. Okay, chiusira aliugu chief guest chakhang khaileng khira. Kamwi de Tucha Katina Phom. Congratulations. Microphone, please. Liangmai, sorry. Liangmai Naga Katina Rongdi, penalty shootout first go to We are the champion! Program haisi lo kiu kumi bo kam agu word of thanks si. Thank you. Thank you. Thank you de. program loikhaibo gu iniu mathiu malinleng kakheng thiukhaine, mathiu makum thiukhe. Jehovah Tingwang, aliugu chamrang suraibodi Tingwang nang-e, loikhai